Ddim fan hyn. Ddim yn y tŷ yma. Ddim nhw. Ddim fo. Ddim hi. Does dim lle yma I unrhyw un gosbi plentyn yn gorfforol. Dyma Gymru. Dyn ni ddim yn neud na yng Nghymru. Mae'r gyfraith yng Nghymru wedi newid. Mae cosbi plant yn gorfforol nawr yn anghyfreithlon. Felly, bydd neb yn cael defnyddio cosbi corfforol o unrhyw fath fel smacio I ddisgyblu plant. I wybod mwy, ewch I llyw.cymru/stopio cosbi corfforol.